Praise the Lord. Ya, e ufolofa ma whawhelo i atu le i o Samoa i le whawhunga mai le lungo pia nganu le ea le neiva engo le fiafi ia ta tono o lo unuia mea uma mea le tausi ngā lofa o le tua ia mapu mai ai whiau nganu wenga i le neia fiafi ia ta tono o le Manai leo Manava nganu wenga le neia fiafi ia ma lofo le tautua tunu ma lofo le tautua tua vai ia le tua alo foi le tautua i le tua malona finangalo. Haleluya. Ke fatalofa ma ofolofa atu. Yo Samoa mai yo nao se pa yo nai ia ngato foi leo au na tofia le tua. I le nei afiafi ia ma pu mai ai fa manga wenga. Praise the Lord ia te tonua. Wa tatu ia foi le malo longo fa manga wenga nei aso sia sa fa ngai ai foi tatou. Faiva lo filima ia malava sino le yasu tanto te fa fetaia pea le tua le yasu e ala ilana tausinga lofa o le lofa o le tua sa muri multa ia te oe mai ale taiao se ia o mai le ia fiafi ia te tonu ia o le longo piali lava o le o nanga o le TV channel lopo i le misiona o tanto iai le ngata foi o le fa manatu atu le upo le tua ia o le whamanatu foi ma le longo puialii i le Haleluya i long soifua le ngate foi leo le temi e Manava i ngā luenga ia whai le mulo sa i lungo le ala ia te tonu wa Manava mai tātou te tonu foi wa e saulunga le awala o lo pisi le awala i le neiva e ngole fiafi so o se mga awala o lo pisi le nea fiafi ai te tonu ia mau pel to vai praise the Lord ia le tua i le nei afiafi nganga ifo faiva lo filima i le nei asu i le tautua atunu ia so o se o nanga lo tautua atu ia te oe au auna le tua fatalo fatu fo au auna le tua lo fa falle tuia ma fa falle malu ona o le fina ngalo lofa o le tua ia le tua mai ia le taiao salo po le limo le taiao i le taututongo malama o le ola fau mai le atua se ia o mai le nei vaengo le afiafi o lo momoli atu le upo le atua i lo maota malo lawa ia le atua faftai le atua e ke le kawalu e kau suasu e la kuspa ia a lo momoli sao atu i lo maota malo lawa ngai fasanga i fa kilo kiwi kilo telefon praise the Lord alo latu ai le auta moli i le upu whaawina le tua whaftai au auna le tua ola e vainge le ula Samoa whapenga le filoi le manongi ma ngaia o le upu le tua le namu le manongi o le upu le tua a veo se manongi i luma o le fata o le mifo o le faita ulanga o le faita ulanga le tua o lo momoli atu ai le awa le tua i lo maota malo lao fatalofa foi i le auna le tua Reverend Tito Luaiva ia lo mafatasi atu nia fiafi ia momoli atu i le upo le tua le Manai o Manava ngaluenga i lo maota malo lao ia te tonu foi nei ia loa i le Manai o Manava ngaluenga toe o falofa o fatalofa atu le sunga le fatonu ia Reverend Mike ia malfaletua ia Sarah ia i le nei afiafi whaatalofa atu au nā le tua praise the Lord wompaanga i lunga o le nei misiona whaatai le tua o lo tātou maua le ola manmalos ia le tua tono o lo o manuia oe le nei afiafi wā mai oe praise the Lord ia le tua ta tono fo iwa tātou wo fo le taimi e te Manava mai e te latu le fale a lo o ngongi mai se kuka mangaia o le tina praise the Lord a lo se mamoe o se pipi o le falai e legi ia le tua ia spanga le praise the Lord e sa wai so ingo fiu afe mai mangele o lo maua ile supo e leni praise the Lord ia le tua praise the Lord ai na lo fatu ile lunga le penga chafa ilangi pianga ngalo le Manai o Manava ngaluenga praise the Lord sau stemi tato falongo le upo le tua ia na tu fo ia kan fo stemi ona pale mai le
o le tātou ainga, whaatalofa fo le ainga o le tino ke riso. Haleluia, so se whata whaitaunanga, so se tōwine, whaatalofa, awa lofa atuai le pokalame, o le manai o manama o ngā ruenga nea fiafi. Haleluia, nawe sisika i fo ilunga. Praise the Lord, le tātou au tū, praise the Lord. Ia pa ia le ipu le tua, sau se taimi o na luatu leo le upu le tua le manai o manama o ngā ruenga, ia tai tonu la se atu le sunga le whawhenga ia tito, ia nisi fo i pale mai runga, o le tātou manai o manama o ngā ruenga, ia tuatu le sunga whawhenga tito, pala unau ifo, ia tonu pale mai whawhenga, ia le tua. Pasoa malo foi le whawhenga i ika tino sunga turenga mai, ia e pe whatalofa ma whawhenga ia tino la kef. Whatalofa tula sunga whenga, kei Jimmy Brown Yamu. Malo se kumui e lau sunga whenga, malo mawhita mai, waru ni aso e mawhita mai. Ia le li, alo whatu mo lau sunga. Ia, tawhera ia koi sunga le. Whatonu leo lo lungo le ea, ia, mo le isinia ngā ni aso. Ia le li. Kei whatalo whatu i se tatu tuakina ia Tema Fili. Amen. Ka koe vai akule ia tema talofa tema. Ia le li. Ewa. Ai atu suru tima wa koe aue mai, malole, mafuta mai, tema, ia, e roa pena le kawia leo waku a ko mua le risi uso, nai, ke roa le awa wa wai mai at, ia koe whakaro ko le klopo tiri cheno leo wakaku mafuta, ia le poi patalo ko whapero mele, tato ai malika, ia patalo ka tu le pa, ia maru la tu moe wa, boleh bawa aku suap kalau baru aku ni ya. Saya awak kini yang kau wak, mula tu boleh fine mana, tapi apa normal. Praise the Lord. Kau mana kau bisnis kini, mula no, alo, ia lari. Ya, ia le tua nganga ifo faiba, ole manai o manava ngal wenga le afiafi ya tonu, sau sitabi ona pale mai le ole chancho ainga, ile ne afiafi ya mana tua low sound ngale. Fai malu faiba, aua te vave, ia le leila sila i hungo le awala, ai foi ia moli, e foi e foi wa mu me amoli mu e halu la ko ia nga mau ai foi la ia lo sala, mai mau a kolo usu kai, mai le valu i tu la, ia e fai le mu lo sa, ka uma la vai le wat, Hallelujah. Praise the Lord, ai al sang na le mu, o mea tāua, ia sefe oi, awa foi le kuria i lo sau, anga e kuria lo sau ai sau, ala sau ka valai o, nga e whale tono lai, praise the Lord, le mea tāua, ia le lei, ngau sila ni nei afiafi, praise the Lord, e tonu o lo manuia, mai lo tātou a inga le whātutua, i le nei afiafi, ia le tua, te tonu whai o le taua lunga leo auto whai ngā mea, i le nei afiafi, taua lunga tuai le upu le tua ia ai tono lo e nga i mai lunga le awala tono fo i lo tino telefon ba kasi le va en ka fa nga praise the Lord ia ka be le lo telefon i ke wa alu ma fo fa le telefon se tu lo alo ave ia lo sa ia ke le wa video se si ia uma sala foi lá ia mai mau foi lá ia lo usu i le ka ao ma le ta ao ia na o se longo pia li i pa ia le tatu ma tunu praise the Lord ia Kasi sa sala uma le ko mai so ato ia le tua i le mai boa fa fonga so tatu ma tunu ia le tua wa ka ko la fai lava tatu ma fa ta inga praise the Lord ia le tua vai lo sanga le vai lo sa utulau penisini vai pepa lo tavali haleluya ia sila le nunga le wala ba le ska e alu wa makala yo ma vai le lo vai wa kasina me praise the Lord wala fa manatu wa le si kisi ango ke pa uai la vai pero foi le lo sila aleluia ele kusala o marfaton o mai ia le tua e pe o rue ke na ngari o papa o le ta ua ia
ia le leila sila ma va ai le praise the Lord ai va ai akul me fa le kom ai sa luma kasila le skai le fatau ama ke fon ia le tu praise the Lord ia va ai le o le meta ua ia o le fa manatu mo oe le ngato oe bo i matou fo haleluya ele uma o ko te o fa pea ua mo songa fai au foi o ko e ai fa penga foi matou praise the Lord so stemi ona pale mai le le tatou ainga i lunga o le tatou manai o Manava ngarvenga haleluya praise the Lord ia tantonu foi o lo fe ngai foi le tina ma se kuka manoni le afiafi ia e me se foi nei fanau i le tuanga o onga ia le tua ma ai fa le tatou fanau praise the Lord o le tau longo piori lava o au na le tua le ngata le upo le tua ai molo saunga le mu tatono la tatou o le upo le tua pa su pia la su o lo wa le o ma tuanga o lo wa yo le ko ya o ya ia le tua praise the Lord ia le tua ngao matou ngao le tua tenu tau tai ia le tua haleluya nga ifo faiba o le nei afiafi ma lo le fola manuia ma lo le pale amen praise the Lord nte tonu lava e le faingo fia ngal venga o le fatonu fe ngai male TV le nei aso praise the Lord fa tai le tua lo maua le i le soifua na le maua pe le malosi mai le tua ia wa fo le au nanga i le tua ma le misiona praise the Lord ia le tua anga leile tua ia maua pe le malosi ia mo kaso i ka ke malosi ia via le tua ia mo so ako amen soli soli sel mario o fai mo me so mo di ele que eu vou ia ko ka mai a fiu ia le tua eu mo le ko inga o pore ni sole o ko inga fiu 24 hours a minute hallelujah ia ka ma amore se ta mai eu sanga vai sure le lunga le praise the Lord o le tua amen ki nga ka ai me mari basta yo pore ia le tua eu waranga ka fiafika le Manava praise the Lord so mo fa tafiti Manava venga lo ye ka kara ngo fu le fa mangaku o fenga venga ia le wangi me ka kara ngo ai pi o ka ko kara ngo fu le ko e o se fa am ia fo le am ia fo le o ya fiu wa lo pa ko ngai mo ska ko kama le ka ko ke ngai mari yo kai mi le fa sala ko sunga ya fiu le fa sala tu sa o ngai le la mo amen le ma ke yai yo va ya so atol nei le sa ngalu ko sunga ya fiu ma so no faltua ya e me se foi le tonga ya mal praise the Lord le ngalu ko official la mo ko le diplo lo le ya na ko mo mai ma o ye ma ke pa manga ko re fa le Manava ngalu ya la pi isinia mo fa to ela nga le man me ye ma ko ya so akoni o ko se ma no ya so fa tai le tua le malo si eu yang ka ku va ai me si ka ku ka ma ki nga pe ka mo fu so le ki a por ka so praise the Lord ma ya ka me le ma ia le tua ia le ngi ko nga la ngona fa pe ele mo ta ma uma amen ele mo o male ko nga la ngonga fa pe e ko fo lo pulo sa ole sunga fenga nga ya fa te pasta tito ko pulo ngi o nga soli ele malama va veao o le va pese mai fiu mo le kio so le lima ole va veao le so po kalami ole lima va veao nga ya la por ko e sa po kalami nga le kelen ko faka ko eu ko me ko fa ka nga ma fa to amen ka nga lo ka le ko ka fa o lo ka o la ola o vingi mo ala ye lunga ala el ka nga lo pasika mo nga tole ki nga fa lo mo ra wo yi ka ni mo ka vetai le tua o lo tanto mo le o lo male ia le tua praise the Lord to mana tua ali si lo tua na lo tu malo
ke le ka ua le ngolo makua ke o fai kala me le wali praise the Lord e mai vole ka ke lo si lo matua le o le watu malo su e akula fai fe au le ina lo matua le fe mai su e au le fale o le tua pie fa pe ngala la fia fingi su e mai oe I le me lo yalla mo ore su ya via le su e quale mo mal mal ya me su a poi on mal qua e mo wale fale lo tama ore me fai lo tala ya ko le ya son ngi mal vai so a quale ko sorry ya le tu ko lo so hasta ile ko inga mare man lo matua mare hasta ile Epue. Amen. Lo tala yo o ka ke munda ko me o le bonga. Ya, le tu ko inga lo matua mo yo le ritmo ba. Salo ko fa a le bonga o feana. Ka penga mayo mai. Amen. Yo ka penga mai por fin. Ya pero fa tonu le te kinga inga mai la ka ni. Eu vou fa tonu ni ba. Praise the Lord. Ya le ka penga mai lo ka o ka ni ka ki o mai. Ya le tu. Ya se me ka penga mai. Olo fa mo po fo le o Manai o mana mo na venga. O mana ngai fo fai bo ne yaso. O ka ko wala o ma si fa tu o mi se ko la o. Fa tai fo sao ola. Tai le tua lo mawala mano e auto va mai ai le au fainga venga stofia le tua ai ala val mamalu le tua tono nei potu haleluya lo palu ai me pa ia le tua e ala ile upu fa wina le tua ia le tua praise the Lord ia e ko ku pelo sunga po ia ni siwa ko pale mai lunga ia fa talo fa tua ia la to o fatalo fatu fatalo fa ko muiari tu mua penyata amen sa ka su e ko su wala na esere ko faile ki ale mo watu la su se baro se ko muia amen ko fio o ko ngaro boka brinkogi ya fatalo fatu la su ma fatua mo le ko fa ko kalame mo rua fatalo fatu fo ya Maria Rosa tasi kuresa amen amen ya maro tema fili viu lo fatu ya ni pavu ya yo maya talo fa Martin se le dida de o fiu ko ta kali wala ko wala ele que le ka fala ele Martin ya vi ya le tu maro se fue Martin maro le a we mai ya le ni alors Jimmy Brown ya le ni praise the Lord lo sunga tengai apa foi lo sunga le kanton alo ya le ni alo mo ngarwenga ki ka ngias ya le ni ele fai mo fia ngal renga lo fitai tu ngale sunga fe ngai ngal faton ya me se fole tapo inga mau al fatua ya Sara le kalesia via le tua patalo foi I wo mo pa angal tato po kalame o fa pengao fo mai mo mai ia le ko ke longa ko ke mai mo mai ia ko ke o sila e ro disku o sila mai le mesita ya o sila o mai no patalo fa toile tato po kalame le tula ras ya le tua praise the Lord na ngai fo ya manga va ku nge fia haleluya pele se kuka haleluya amen praise the Lord ya malie ni boku ai ka fai kuka lo maku ya da ko fia ka sabi se suar uma o ke lo ni ai fo le ngano ni o lo tato ya la wa ya vi ya le tua praise the Lord o le kawa ya mawal po akan ya fia mawal pa uwa ya ile sia pa uwa ai yo ka ko ke manga va ku ro ba ese mata to ora la se va popo amor ta yo yo kamala nga wa makampung sai ai do makamala ora le sa fa popo mata yo ya markamo ki koko ya fa fo mo le suma ya fat ya fat yo la le sa va popo mo le ta yo pa le ni le suwa ya le tu praise the Lord yo se fa manatu lava mo tatou le dia fiafi ile Manai o Manava Galuega praise the Lord ai
tonu ia na tatou voi le upo le tua ia ma tatou eva tuai ia ma fa uma tuai lo le tatou ko kalame o Manai o Manava o Galuega tonu fo i o taualunga fo i lea o aute o whainga mea nei aso mai a le taeao se pa ia le nei afiafi i le alofa tausi ma le alofa tau mulimuli o le tatou mataisili o le lani ia le tua o le tua pasta na ia famomo na ko fa manaki o tua i ka ku aina ko na ia lo fu fa na no ka ku ma ko ia pa ka ia le na ru pa ia ku ma ru na ru ka ku ia ke no a makan malu ya mo ia le ka ke tau ma ko fa mo na ngona ma lu ka ku la ngona ka ku yo le ia le tu ya lo fa la ngai ka ku ma tu ia fa me sa mo ia ta ku na ma to fa na ka mo ai se tingi se vai ai ko tingi se vai ma mo ai foi mo se ke mo le na yo ta tu ma tu tina ma ta ma ka mo na ma to fa na le ma tu tausi after your mom and dad or your grandpa and your grandma awake ar mau la kalaka yo ka fo ma ku dan ngai ka yofi me la ko ngam ngo mai ma fa mo yang nga mi ma ko ia le tua dan ka la ka in fa lo ma ka dir u ko le ko le fa ya ko ma to ku ngam ko la lo amen ke mo wi au si le ma tua tau si le tu la ngora wala nga fa mo yang ale ia le tua amen a ko ka ko mo wi ka ko na me la ka ko le ku fa praise the Lord ya ka ku fa no wala tara le fa la fa no alo manuia alo famonia ai mai ai kamama tinga fare kong tausi la ngor kuspa ia le tautala ia vai lo kamama ro tina vale ia fa me ma fa ke le waso ngor ngor ia le tu amen fa mo nga le tu ia le wala se le famna ale ui mai ya ka ko ui mai fa nga nga ya ka ko fa nga ale ui mai fa ya ka ko fa nga la ia la ku fa nga ui mo ye fa mo nga le po amen ka u ke la tau so ma tua fa mo mo ka la vo e fa fo mai te lava menga ke mo mo ye le wa mo fa ku nga ni ke ku yo o ka fa mo mo le ai yo ma tua ai le yo ma tua ai yo ta ma ai yo na a fa ku ye le o ye yo ma tua ye ye anga ye ma tua le menga ke no foi tango tapsi le ia le tango lu ka ata dango fa mong yang ma menga ko ai sta ngata matua ko ngolo ai kaus noi tango ai fa le lu ka ata en mem ia le among ia le ia le tu fa manatu ven tito noiva ma na ia fa manatu foi ia tanto walo mo fa nau praise the Lord la mo io le o lo ma ia manuia o tanto fa nau amen tanto uma ele va pena tanto fa nau unge foi de soifua maleola aleluia tanto fanau praise the Lord ai ke lo e se ma ngai o mele o sa mo ai mo le tangata tausi matua praise the Lord nangai ao ngai ko foi mangui o le tua e mai lo matua wa e sapu al mangui mai le tua e mai o tanto matua ao sida praise the Lord se fu manuia la sua aleluia ia sua fa tena la sua foi tena ia le tua le fano tu ya sa ya pa pelo in pa talo foi la sua tena fa uma fo ia le tua alor ma mai alor Maria Losa aleluia ia le praise the Lord ia nga ifo faiva o le nei afiafi na Manai o Manava Galuega mboli atu lo maota malolawa ile nei afiafi tautaiai amen ia le tua msalo na we sisi le foi lunga ile upu le tua o le Manai o Manava Galuega mboli atu i lo maota malolawa praise the Lord nei masau me fai ngale kia ro ki vie fa sanga ia lo momoli atu le Manai o Manava o Galuega i lo maota malolawa praise the Lord ile tato tusi fai tau mo mua te salonia tau pe fa tau pe tolu ma le fa la fai tau ina le upo le tua ne fiafi o le fina ngalo foi le nei o le tua ia fa apa ia ina o tou ina ia fa mamao o tou ma le fai taanga tau pe fa ia taitasi o tou mai loa una fai o na lava ipu ma le fa apa ia ina ma le tau le leia
Praise the Lord. Whamanuia mai le tua e ala I le whaitawina na lava fionga pa ia. Hallelujah. Ia foi pe le tua na lava vi inga nei maso na lava se ia le wha lava. Amen. Hallelujah. O le autu le wa wha autu ina I le upo le tua le fiafi momoli atu lo maota mo lo lawa le manai o manava Galuega ia pa ia le ipo le tua wa ma le ipo le tua amen fa makai le ka le ipo le tua le hallelujah praise the Lord ia ilo o le ipo le tua o le ipo le tua o va o le ipo le tua ia fia inu le tua ila nei praise the Lord so se me ke aluai o oio le ipo le tua. Ia pa ia le ipo le tua. O moli atu ilo maota mo lo lawa. I le upo le tua. Le fai mai ia Paulo. Praise the Lord. Le fai mai. O le fina ngalo foi le nei o le tua. Ia wha pa ia ina o tou. Ia mamao o tou male. Fai taanga. O marmanama o matatu le upo le tua. Fai taanga ilo se me fia ai le tua. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Pero matatou le mo faita ele fia ile tua o ka nge lau ngi fia fumi wa ika o fe mai kalisko inga ika pa mili kalima praise the Lord ia le tua na upu ia iloa o oe le ipu le tua wa me le ipu le tua ne fia fa maka le ka le ipu le kua I kongo ngalu praise the Lord waka ko kisiamo e pese ko falsa hallelujah anga o ko ifafo amen e luko roa praise the Lord ke mamo e como e luko ifafo hallelujah ika ya kia hallelujah okay ika le singo fa kenga ya ready tito loiva la ngole upole tua ika ya ngole kua ni ngole upole tua amen we ika ile tua hallelujah praise the Lord ia le tua fai mo fia upole tua e mai le fai pefa ia taitasi au tou mai loa o na fai o na lava ipu ma le wha pa ia ina ma le tau le leia ke loa le mero le wha pa ia ina o le me fai oe e fai hau aleluia wha whera wha pa ia lo ipu wha whera wha pa ia le ipu au e fai hau aleluia e la lisi mea ngai saula longa fe mai ma le tau le leia wha pa ia ina ma le tau le leia ke loa oe sa mo malau fa fonganga ai mesele ai ngol fa tutu ia tau le leia le ipo le tua eu foi a maua le folo aku le ile upo le tua ia tau le leia le ipo le tua ele o se ipo ele o se ipo le tua haleluya ele o se ipo se fai fe au haleluya le ai o le ipo fa wina le tua haleluya ia mama le ipo ia fia inu le tua ila ipo ia fia kamo mai le kua e fia inu le o oe o le faitaulanga haleluya o oe o le salevi o oe o le awa o le tiakono haleluya o oe le Galuega le tua ia pa ia le ipu mo le tua haleluya praise the Lord maka mai le aso ngafua o mai ngi vai ngo le aso ola maka mai lau aku le upo le kua o ka se ma ngai aso le umale fia ngalala le fia ingu pea fia ai haleluya ile upo le kua oka wai me le sau I mai ia taitasi o tou mai loa o na fai o na lava I praise the Lord kaunga I loa fai le ipo le kua haleluya le lai fe mai ia taitasi o tou mai loa o na fai o na lava I male fa apa ia ina male tau le leia haleluya ke loa oe awangai makauleanga inga le ipo le tua haleluya ia pa ia le ipo le tua kemi uma ia pa ia le ipo le tua mai kala kus pa ia la kala moa ele kusia faringa we ele lea I pea we pa ia I pea ua I pea kangaka ele lea I pea ua I pea kangaka praise the Lord pe mai me se we fi pa ia kene ia kaunga pa ia nanga pa ia le tua na vala au wina o tau praise the Lord ia le tua na upa ni fia Manai o Manava Galuega moli atu lo maota ma lo lawa haleluya
Manai o Manava o Galuega. Ia pa ia lipo le tua. Praise the Lord. Tonu ia. La se e aku le sunga whawhengainga pe inisi koe whaopopo fo i ngea fiafi ia a lewa momboli atu le upu a le tua le Manai o Manava o Galuega. Ia pa ia leipu a le tua. Aleluia. A wai pa ia le tua na vala a wina i tātou. Praise the Lord. Ia tau le leia leipu a le tua lo ia te oe leipu a le tua o oe o leipu a le tua o au o le hipu a le tua. Ke lo le menga le ia fia lo to le kusi ngā ka mā loa Jeremia. Praise the Lord. Pe mai e whai loa i ele fina ngalo le tua. Mai Jeremia sausi o whai loa ko upu a ki oe. Alu i le whare o le whai hipu wa mea. Hallelujah. Praise the Lord. E alu i ea. Baba ai ina Galuega le whai hipu wa mea. O lo whai lunga le mea tā vidi vidi. Praise the Lord. Vi ia le tua. Hallelujah. Glory be to God. Ua ia le ia le pastor. Ya, waku lau singo le whawhengainga. Hallelujah. Nea Maria Rosa. Ia le tua. Olo whakasnai whatai mo whamilianga. Ia. O ke pora ni Pastor Fernando. Amen. O ke pora lai. Olo marolo inga ngai whatua. Praise the Lord. Kia whera mo bera mai me ai o lato tapo inga lai whai. O ke pora. Praise the Lord. Lai le tua oi. Ngai ro matuam whatua lai. Umaya maku ke whainga runga. Ia le li. Ya, hallelujah. Manga pui makua lai fia mai. Amen. Arore se pomuia fatai le fano mo familiana ia li. Fatai le mafuta. Praise the Lord. Ia le tua. Ile. Maro se tua emi ia li. Ole mari ole melena e ta wini le nai. Ole eu conheço esse. Amen. Mas eu fui por foi por fa. Mas eu tashi o tau mai lo on fai o lona lavatino. Male fa pa iaina. Amen. Male tau le leia. Ole tala no ole ipu e tala no tangata i lona tino. Ole ipu ole atua. We are the vessel for God. O kako o ipu fifilia, o kako kingo o whaingo o le ipu fifilia le atua. Amen. Me foi le magania le kala kuspaya. Me le apostolo Paulo e kako kom whainga i a keu kako kingo. Amen. Le ngaka keu kako kingo pe e mo ngira sawa na fule le ele o ia kango whapaieng. Whapaia oi. Ia le tua. Ke kanga oi ia whapaienga lo o langa mo lo so whanga. Ma ai lo tangata a koa me lawe lo kumai e kaurari o lo whiwai. Langa pa ia oi o le nga whiwhilia e le atua. Amen. E ma ngai e o le ngei kus whaitau. E le ngaka koe whamangaku mai a kakou o le mea kaunga whai. Mele la le o koe makua ia tina ya emi whatua ya emi. Ia le tua. Lana pokala me runga o le leitiole. Whasala mai emi Australia. Ia. Mo koe la tala lea. E laua wo sira fia fos para kua wo kelea kingo. Yoi. Ia la ko foi king e koe foi le ka foi mo koe sala mo ko sa kala ko ngo foi. Amen. O koe sala mo angele ango peking kingi. Emi Maria le so maro se so confini. Que lo kingo. Yo vai lá ka ko wala ko la ko. Ali ka se fo. So lo vinga kaunga que le yo ka ko kingo. Wa ngi me la fa le kon. Ya le. La ngai kai mi yo mai ma. O le ka ko ke ku nga le ku. O la ngo mai ma. O mai mai o le fai nga le ku. Ala me pinga esa wo yangi. O fia ingu le ku. Amen. O fia kanga o mai le ku la ngai pu ese ingu le ku la ngai pu fia ingu le ku la ngai pu ngai fifilia. A o le fai le Ia pa ia le. Mo le ngai. Amen. Mo le. O la pu fia ingu le ku pa fai mai le ku le pu o le. Ar ka o le fefingi pastai lo fa lo fu e sa wo. Fas fai kaude. Kanga o ke lo wi. La ngai le sa polisi ke lo wi. Ele sa fo le tu ke la ngai. E ke we oi. Ke kanga ai manga ya oi. Ke lo kingo. Ke fa. Ke fa le. O ke ngau ke le polisi.
Au ke ngo pe ngo fe ko ngalila. Tango look after yourself. Praise the Lord. Look after yourself. Your own self. I will keep calling for it. Don't worry about the other vessel. Look after your vessel. Tango ke lo wipu, tango ke lei. A fai ke vai o le supiko o le anga o un koripu. Tango fai me ke lo le lei. Koe vangisi. Koe polisi. Tango ka ko le ka ko ki ka fai ke o ka ko ke o ko solo mu. E kai mi wa ye kai mi pasta e penga se a ngira ni sile la me vere. Ya. E sei kai mi ka o pe ka lo le sile. Ya le tua. A men nga le ngo fai ku. Tango e ki au ki lo ke fori polis. Amen. Ba ke lo ke lo le polis, pe me lo maris. Ya pa ho la lo ke ku mla. Tango e fai la voi. Ke vari e ai ma se lei ma se parla mai fuori si ya va vele per me volere a vuole le fa qua io wa me e che wa ficawi e mora vila ma che lo vi che vai o le alo lo fa io ka ya no ka ko voi pole qua o ka ko voi pu filia le qua o ka ko au mai le qua ka ko ke o ka ko wala winga le mai ka ko le tua. We are the vessel for God. O ka ko wai pu mo umang fili le ko. O ka ko wo umang fa ka winga ka ko le tau. Amen. Ya le. O ngalo ya o nga. Ya le. O ka ko wo umang fa ka winga ka ko. Ele o ka ko ngi la langi le so ka ko le la langi. Amen. Lo winga ka ko wo ese mai ka ko. Ale ka ko ke la langi. Ele o ngi la langi ka ko. Aule ka ko ke ngofo la lang ai lo ka ko ka ko la lang o ka ko ka ko le o le langi ma lo le langi ma lo si sen yo le ma o ka ko ngofo le la langi ka ko wola i me la langi le fai au ka ko ka fili le ko mo le langi amen yo ma ngai nga ka wala ye ke lo wipu se o ke ma ye foli polis ka o ke lo wipu ta ma ngai la wipu ba langi le fe au ngi fe ma fa malos ba fe au ang leila amen amen kango ke kango ke ka ele so le kiki ku luma so le kiki ku ma fa ya le tua au ke ka ele luma au ke ka au ke fiki amu menga ke fiki le ma siro pa ku ko ya luma la ku le kiki ku la lo mena le la lo praise the Lord. Where is our mole? Vaenga le pasta. O le mele o le. Tewai oilo oipu. Moni malfa mauni le. Le mele we sau noi le upo le tua. Praise the Lord. Where is nga kafe mai ia. Kwa nga o e keu lo oipu. Praise the Lord. Ke fea kua fe mai. All right. Ipi e fa atala fonga le ile ne fia le Manai o Manava Galuega ia ta ua i o le tato wola ino le fina ngalo le tua ile upu le tua praise the Lord le we sauno ka ngoa ka kai e ke ua ia praise the Lord e te ula tato le upu le tua haleluya ia tu atu pela usunga e ia fatalo fatalo usunga le ia nga wapu yes Taro fa tula sua masatua, taro fa ana tongia. Engel morio lava. Ewa. Ia le tua. Tio mai runga ia. Engel morio lava. Ia. Taro fa, taro ia le tua. Ol mangia nga. Ia. Ola wale tala na wale. Ia, ke de no. Komprima. Ia, awa. Ele se mera e tanto que. Awa kusilima. Si me ha feito algo que se me lima. Ai fai roli. Esa ka ele fa kasi. Wal melhor kusilima. E kupo e fol besta. Quando o cara cuspa ia. Na cara mo tu se mata yo mai. Kanwa o eu foto la mata. Praise the Lord. Ba ole o ka mo fai folis ka. Ya, fa le como e fo. Vamos a ka vale pa vale ngai como.
ia la malupa le tua le ka ko ke ai o sa ka vale por ka vale o makausi raise a lot pa vale le o como ai vale por ka vale ai o ka ka o tu pulisi ilo ama ngai ni ka mo tu pulisi pa o e vai que lo uma semana que ka ngo fa e fa ia ma ko tanga ya ai sha ana lai lo e que le mai le kala ska o ko fa me ngali da ta ya o ko sa o que comia ma ngai la na siang fa so o kau maro sila o kau maro si mai amul mulu por ali ela uma fa so raise a lot ma ngai le se ko te ya kamo e fa yo no fa so ko pela yo tanta ye ero luar ka ku que wale mga ka ele mo po mat o mga ka ele mo sang sang pero ka ele ro ka mo sang sang so ka bong ba yo ya ala ka ulo mo ka ka ya ko mira su mo se venga malole mai sa mo ko su ya ngai fo faiba ole Manai o Manava o Galuega nea fiafi a te tono lewa e whaafonga Samoa ia i nea fiafi a mese fo i le aingo o le tua po le tino keriso ia i le upu whauina le tua le nea fiafi ia Manai o Manava o Galuega mboli atu lo mauta malolawa ia le tua ia mboli atu le nganga whaftai ma le nganga whamalo mai ia le tae au se pa ia le nei vaengo le fiafi mboli atu le nganga whaftai Family atu le tua ya oe molo ainga raise anga le atu le tua i le ya fiafi ma fa manui atu le tua ya oe molo ainga le fiafi haleluya talo fa tu fo iso so ainga le fiafi ya te tonu fa taile o famisia si pa tua rio la kai fo ta mai haleluya roho tato asis fai vai tapua ya manuia se vo manuia la sunga mo ai skena te tono lewa la malama fai le tato po kalame o le Manai o Manava o Galuega moli atu i lo mauta mo lo lawa ia te tono foi la foi se upu pa o papa o le tauta mali i foi la fa fonanga Samoa ia e matua tunana au fai Galuega tofi ale tua pa malu atu le ase upu le tauta mali mo sasi fo le tautala pe babe foi ia to walo fangia fa mangalo au na le tua i matua tuna au fai Galuega le tua ia raise a lot ia ngale le tua ia le nei afiafi ma fa mui atu tato to e sina fai foi le tai au mua i le alofa tausi ma le alofa sidi ese o le tua i le tai au mua fa manuia tele atu le tua i to e mal nei afiafi so i fua ma ia manuia ia foi pe i le tua lo na di inga nei ma so malava se o i le fa va lama amen yeah ready God bless you bye Shalom.
ia mo tato uma mo le tau sinionga se au le whawai vai finau le tatalo maturi vai mana tua le tua iso se aso shalala aua aua ea shalala e te mana tu whatau paa Sina pautuanga, molo molo palenganga E wha amalo si ai o uso I lau malanga Sina pautuanga, molo molo palenganga E wha amalo si ai o uso I lau malanga E loso, moralo, mawhaa, mangalo Ia wha, mangalo, ia tumo kei leta tano Sau yo e ola pele, au e ola fatale O mai a solo lo wa, tumo kei le tua Sina pautuanga, molo molo palenganga E wha amalo si ai o uso I lau malanga Sina pautuanga, molo molo palenganga E wha amalo si ai o uso I lau malanga Te loto, mawalalo, mawhaa, mangalo Ia wha, mangalo, ia tumo kei leta tala Sau yo e ola pele, au ole ola fatale O mai a solo lo wa, tumo kei le tua Sina pautuanga, molo molo palenganga E wha amalo si ai o uso I lau malanga Sina pautuanga, molo molo palenganga E wha amalo si ai o uso I lau malanga